Rorate celire super, et nubes pluant justum. Iras caris Domine, ne ultra me mineris iniquitatis, exet si vita sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Hierusalem desolata est. Domus sanctificationis tue et gloriae tue, ubi laudaverunt te, Patres nostri. Vide, Domine, afflictionem populi tui, et mihi te, quae missurus es. Emite agnum dominatorem terrae, de petra deserti ad montem filii Sion. Ut auferat ipse jugum captivitatis nostre. Solamini populi meus, cito veniet salus tua, quarem errore consumeris, quia innotavit te dolor, salvabo te nolit imere. Ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel Redemptor tuus.